Witam wszystkich na kanale Master Krzyk, z tej strony Krzysiek. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak ściągnąć błotnik w naszych A4 B6. W sumie w B7 jest podobnie. Ściągam go z tego powodu, bo ruda mi się dobiera. W sumie głównie na rantach. Tak nie widać. Przy świetle dziennym to widać dużo lepiej. A więc abyśmy mogli sobie ściągnąć taki błotniczek, oczywiście auto w górę na kobyłkach, podlewarować sobie, zabezpieczyć. Musimy ściągnąć przednie koła, to jest oczywiste. No i co? Musimy ściągnąć całe nadkole plastikowe. Nadkole jest mocowane na śrubki na Torxa T25. Nie wiem, czy będzie widać. Takie o śrubeczki. No i tych śrubeczek troszeczkę mamy. Wcześniej właśnie pokazywałem już przy wymianie zderzaka. A więc tak, mamy tutaj śrubeczkę, tutaj jest taki kołek, wystarczy go wyciągnąć. O. Tu na dole jest mocowana jeszcze w tych dziurkach osłona dolna silnika. Następnie musimy sobie tą śrubeczkę odkręcić, tą tutaj wyżej jest jeszcze jedna, tutaj jest właśnie, o kurde, właśnie przy samym błotniku też jedna śrubeczka. Dalej z drugiej strony tu przy progu mamy raz, dwa, dalej trzy i tam jest czwarta i wyżej i jeszcze schowana jest o tam właśnie w tym głębieniu. Fajnie jest sobie umyć przed tym samochód, przed demontażem, żebyśmy nie mieli takiego syfu jak ja, bo nie będzie nam się sypało tak na łeb. Dlatego odkręcamy to, ściągamy na nadkole i pokażę co dalej. No dobra, nadkole mamy sobie ściągnięte. No zobaczcie, warto je co jakiś czas sobie ściągać, będę je odchylać i wyciągać stąd te śmieci, tą ziemię, te liście, bo to wiecznie jest zapchane i przez to właśnie w tych miejscach strasznie gniją te błotniki. Ja to zaraz wyciągnę, wyczyszczę. Z drugiej strony zrobię to samo, żeby już mieć święty spokój, no ale błotniczek i tak ściągamy. Dobra, a więc dalej, żebyśmy mogli sobie go ściągnąć, mamy tak. Tutaj jest śrubeczka z przodu. O. Na Torxik T30. Dalej niżej mamy dwie śrubki na Torxa bodajże T20. Jedna, druga. Jest od właśnie ślizgu zderzaka. Idziemy w górę. Tutaj mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery śrubeczki, które też musimy odkręcić. To jest na Torx 30. Ale polecam, aby odkręcać je, nałożyć sobie kawałek szmatki, izolacji na klucz, ponieważ nie zniszczymy tych śrub, nie będzie takich oznak, że coś tu było po prostu odkręcane. Także jak ktoś chce, żeby to było fajnie estetycznie zrobione, to myślę, że warto. Dobra, jak już odkręcimy sobie te śrubki, co pokazywałem, tu jeszcze pod spodem, pod tym czarnym ślizgiem zderzaka są jeszcze dwie śruby na Torxa T30. Takie o, one tutaj są właśnie. Je też musimy odkręcić. Następnie, jak już mamy całą górę odkręconą, idziemy sobie dalej tutaj. Tu z boku. Niektórzy tutaj mają takie styropianowe wygłuszenie. No u mnie tego nie ma. Nie wiem, czy ktoś to ściągnął, czy po prostu nie było. Musimy odkręcić sobie dalej ten plastik taki. To jest taka osłonka właśnie, żeby tam nie waliło znowu tego dziadostwa z kół. Jedna śrubeczka i wyżej druga śrubeczka, którą już odkręciłem.
wypinamy sobie ten wężyk z tych mocowań i ściągamy ten czarny plastik. Tam z tyłu będą następne dwie śruby do odkręcania właśnie od błotnika. No dobra, idąc dalej, jak już odkręciliśmy sobie tą śrubkę i tą u góry, musimy teraz dobrać się do naszego progu. On jest przykręcany właśnie tutaj, to co wcześniej żeśmy odkręcili. Musimy sobie jeszcze, nie wiem czy to będzie widać, odkręcić tą śrubę tu. Tu jest jeszcze jedna. I tutaj, nie wiem czy mi to puści, bo mi kobyłka stoi tutaj, żeby zeszło, no ale dobra, zobaczymy. Odkręcamy sobie raz, dwa i trzy te śrubki. Następnie idziemy sobie do środka. Musimy teraz odkręcić jeszcze o tą tutaj śrubę. Ona trzyma nam właśnie cały ten klin. Następnie musimy podważyć sobie tą czarną listwę, co jest na progu. No, wystarczy śrubokrętem, ona jest tak wpinana, ponieważ pod tą listwą są śruby właśnie trzymające nasz próg. Raz, dwa, ze trzy sobie odkręcić, żebyśmy ten próg mogli odgiąć, ponieważ pokazuję, ponieważ jak zdejmiemy ten plastikowy próg, to tutaj jeszcze będzie kilka śrub, takie jakby ślizgu mocowania tego progu i też musimy to odkręcić i dopiero będziemy mogli dobrać się do naszego błotnika. I jeszcze jest jedna śruba od błotnika tam u góry, o właśnie w tym miejscu. Jak to odkręcimy, to już nam błotnik zejdzie. Dobra, jak odkręciliśmy tamte śruby, przy otwartych drzwiach musimy po prostu sobie ten próg wziąć, wyciągnąć na zewnątrz, tak odchylić. Zobaczcie, tu mamy jeszcze kilka śrubeczek do odkręcenia. Odkręcamy najpierw te czarne, ściągamy ten ślizg, mocowanie tego progu i tam pod tym znajdują się jeszcze bodajże dwie śruby od błotnika. Tutaj jest jedna i o, tam jest druga. Jak odkręciliśmy jeszcze tą tutaj u góry od tamtej strony, no to już będziemy mieli błotnik gotowy do wyjęcia. Tam pamiętajcie, możecie zrobić sobie jeszcze coś takiego, że na samym początku, przed odkręcaniem wszystkich śrub, możemy sobie wziąć ołówek i pozaznaczać sobie tak delikatnie wszystkie krawędzie, jak ten błotnik jest spasowany. Tu na dole, tam przy tym nadkolu. Po prostu będzie nam go później dużo łatwiej ustawić. Wyciągamy sobie jeszcze tą gumę, co tutaj wchodzi, jest spinana, to sobie przyklejamy. No i dobra, i ściągamy błotnik. No jeszcze przed zdjęciem pamiętajcie, aby wyciągnąć kierunkowskaz. Jego to wystarczy lekko od boku podważyć i on fajnie wychodzi. Żaróweczka składana, przekręcana. Wrzucamy to do środka. Błotniczek już jest fajnie luźny. A więc tak wygląda efekt końcowy. Błotniczek ściągnięty. Tu jeszcze nie wiem, czy Wam na samym początku mówiłem. Odepnijcie sobie wiązkę od klaksonu halogenów, ponieważ jest spięta na taką spinkę właśnie tam z przodu do błotnika. No i wszystko. Ten błotniczek no jednak był zmęczony już trochę życiem. Jednak nie było tak kolorowo, jak się wydawało. Dopiero po ściągnięciu wszystko wyszło. No co, teraz bierzcie drugi, nowy, albo tego naprawiajcie
i składamy w odwrotnej kolejności. Ja się biorę za czyszczenie tego wszystkiego, żeby już fajnie było. Powyczyszczać te śmieci. Jest fajniejszy dostęp. Kurde, to też liści nawaliło. Tu jest jakiś szlam. Wszystko trzeba wziąć, wyczyścić. Tu z tego progu tak samo. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest najebane piachu wszystkiego liści. Ja spuszczam płyn. Będę zmieniał zbiorniczek. Bo jest tylko na jedną pompkę. Nie ma nic innego. Nawet nie ma głupiego czujnika poziomu płynu spryskiwaczy. No także ja się biorę za wymianę zbiorniczka. Mam drugi. Potrzebuję właśnie założyć, aby mieć ksenony. Z drugą pompką, z czujnikiem. Muszę sobie poprowadzić wiązkę. Akurat jest teraz fajny dostęp, nie ma błotnika. Wszystko ładnie można odkręcić. Przeciągnąć wiązkę do środka. Podłączyć to. Może ściągnę jeszcze intercooler. Wyczyszczę go. Chociaż nie wiem po co, jak i tak będę niedługo frontowy zakładał. No ale zanim jeszcze założę, to mi się chwilę pojeżdżę. Ale jak już macie wszystko rozebrane, warto jest zadbać o to, aby to poczyścić, kurczę, zobaczyć, co wymaga jeszcze dopieszczenia. No i dobra. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Jeśli się podobało, zachęcam do oglądania innych moich filmów, lajkowania, komentowania. No i subskrybujcie kanał, na pewno będą dalsze filmy. Takie jeszcze małe pytanko do Was, ponieważ chciałbym założyć przewody hamulcowe w Oplocie, zmienić te moje zwykłe po latach. Napiszcie w komentarzach, jak ktoś je ma, jak to się sprawuje, jakie najlepiej kupić, jak to też cenowo wygląda. Silniczek 1.8 turbo BFB, hamulce przód 312. No i dajcie znać, jak to wygląda. O, a co tu kurde jest? 50 groszy. Fajnie. Aha, jeszcze jedno takie pytanko. Chcę założyć dystanse. Dajcie znać w komentarzach, jakie dystanse polecacie, jakiej firmy, jak to mniej więcej u Was wygląda, z odsadzeniem, ile milimetrów na przód, ile na tył. Chciałbym właśnie się dowiedzieć, no bo moje felgi są 17, bodajże 7,5 cala. No i niestety są schowane, brzydko to trochę wygląda, chciałbym je odsadzić na zewnątrz. Nie chcę kupować drugich felg, znowu ładować się w koszta. Także jak ktoś ma jakiś fajny pomysł, patent, dajcie znać, podpowiedzcie. No i dobra, 50 groszy chowam. Wszystkiego dobrego, cześć.